Y pencampwyr yn dechrau tymor yn uwch gynghrair Cymru yn erbyn y tîm nath ennill yma llynedd yn Newydd y Parc, tîm Gavin Chesterfield, ond maen nhw wedi ildio cic rydd tu allan i'r cwrt o fan hyn. Chris Sargent drosti, pêl beryglus a Blaine Hudson yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen. Hudson eisoes di sgorio yn Ewrop y tymor yma yn erbyn Red Imps yn sgorio yn y gynghrair heddiw. Yna 5 o crysau melyn di heidio rownd y gig gornel yma. Symudiad o'r cae marfe mae rhaid, ond di ddim di gweithio i'r Barri. A Sislovic yn dod â hi i'r Seintiau. Sislovic yn bras gamid o'r canol yn rhyddhau. Curtis Byrne. Byrne i ddyblu'r fantais, ond Mike Lewis yn sefyll yn cadarn. A mae'n syrthio Jamie Mullen a Lewis yn arbed unwaith eto. 2 gynnig i'r Seintiau. Byrne cyfle i sgorio gol gyntaf yn yr uwch gynghrair yn methu hynny. A Mullen chwaraewr y tymor diwetha. Hefyd y methu cyfle. Sislovic, mae Marriott yn gymorth lawr y chwith. Marriott yn codi'r bêl, gyfeiriad Byrne! Y peniad yn syth ag at Mike Lewis. A mi oedd hi'n hawdd i'r golwr yn y pen draw. O, pas lac, mae Tom Holland i darllen ni. Holland yn ryddhau Byrne. Byrne ar y droed chwith ag unwaith yn rhagor. Mi oedd hi'n rhy agos at Mike Lewis. 2 gyfle o fewn 2 funud i Byrne, ond yn methu curo Lewis. Chydig o feddiant i'r Barri yng nghanol cae. A'r bas yn rhyddhau Kane McLagan. McLagan di serenu'r Barri tymor diwetha. Hudson sy'n ei warchod o. McLagan ar ergyd yn isel. Dim problem i Paul Harrison tro yma. Gig gornel yn cael ei chodi at y postyn pella. Cooper ar peniad. A Watkins yn rhydd. Yn dod ar Barri yn gyfartal. Ond mi welson ni'n nghanol wsos bod y Seintiau'n fregus o ciciau cornel. Ildio 2 yn erbyn Midtjylland. A'r Barri di manteisio ar hynny. Marriott at Sislovic. Mae Marriott di parhau ar ediad. Marriott ni thynnu hi nôl. Chris Sargent sy'n cyrraedd. Ac yr o'r Seintiau nôl ar y blaen. Chris Sargent, pwynt i'w brofi falle, ddim di bod yn chwarae yn Ewrop yr hama. Byrne yn ôl at Sislovic. Yr asgellwr yn fywiog pnawn yma. Sbiwch ar y lles i gan Chris Sargent. Un cyffyrddiad, y croesiad, peniad gan Mullen a mae'r bediad gan Mike Lewis oedd honna. A mae'r bêl yn dal ar dir y chwarae. Chris Sargent yn codi ben, yn crymanu'r bêl yn hyfryd i gornel ucha rhwyd. A mae Mike Lewis yn gandryll. Eiliadur o ddfachub i dîm gyda'r bediad rhagorol o beniad Mullen. Ac yna mae Chris Sargent yn cael gormod o le ar ymyl y cwrt ac yn sgorio ail o'r prynhawn am gol gan Sargent. Jamie Mullen. Ond mae'r bwlchan agor rwan yn amddiffyn y Barri. Mullen, mae Spender yn gymorth. Spender ar draws hwnnw bygol. O, Cooper yn cam amser i'r cliriad. A mi ddothiodd i ar Greg Draper yn y pen draw. Gwrth ymosodiad gan y Seintiau. A prif sgoriwr y tymor diwetha, enillydd yr esgid air. Yn taro'r bedwaredd i'r pencampwyr. O, mae'n bas lac yng nghanol cae. Sislovic yn holli'r amddiffyn. Draper! A dim elfen o lwc tro na, mi oedd o'n gwybod union be oedd o'n neud. Mae'n bumed i'r Seintiau a Greg Draper yn coroni perfformiad proffesiynol gan y pencampwyr. When you get home, first home game, you want to set the marker, you know, the benchmark, and can we get 3 points? Because obviously last year we were coming back from a 5-2 defeat on the first game of the season, so nice to get 3 points and a good way to start the season. Yeah, tough, mate, you know, not going to hide that, but it's a place we've got good memories from, you know, but yeah, difficult to find them on an excellent day today. I've got to give them credit, and for our lads, you know, it was a big ask today, tough away from home, and you know, I have to say that disappointed with some of the goals we conceded, but listen, our season isn't going to be defined by our ability to come and beat TNS. Yeah, we were back in June 3rd, 4th, so it's a good couple of months, like, it's over a couple of months. So we've been in since then. We've had some decent fixtures, good friendlies. We've been to Portugal. We've had some, you know, obviously some tough tests in Europe as well. So it's been brilliant for us. On the flip side, there's some tired legs out there today, you know, and you look at the lads, and we have tried to shuffle the pack a little bit.
give the lads a break who needed it, and there were still more lads who would have liked a break, but you know, credit to them, and to win that and get 5 goals was very pleasing. I just think that we'll come on and learn us off the back of that. I think we'll come on for our fitness. I think we'll come on for our sort of the way in which we impose ourselves upon games. So whilst today is a huge negative in terms of the scoreline, it's a positive for the growth of my team.